welcome our men and our cauravou in the Golan Heights. They never miss this program. Dou bula vinaka mai na Golan. Ka vakatalega kina vei kemudou mai na Sinai, vei Nuku mai Sinai, na kedrau border o Isireli vata kei Ijipita. Dou bula vinaka mai na dela ni veinuku. Sega ni guilecavi vei kemuni tiko mai Sudan, vakauasivi kemudou na ovisa dou tiko mai Sudan ni dou vakarorogo tiko mai. Kei kemuni kece na lako tu na tabana ni veitaqomaki, including our British Armies, Fijian, that you are in Afghanistan or any other part of the Middle East. We take this time to welcome you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. We also say greetings if you're tuning in from the hospitals. Amen. Kevaka o vakarorogo tiko mai na valenibula. Kemuni sarava tiko na screen. Davodavo bibi ni mate ni dabe tiko kina. Vaqaqara tu na yalo. Donui mai na program na mataka nikua. Keimami vakabula tiko yani na foreshore mai Suva. Vanua cava ga o davo voli kina. Cava ko lako curuma tiko. Ka tu na veivakabauti na mataka nikua, e dua na ka iko na rogoca, rawa ni vukea na nomu bula. Vakatalega kina vei kemuni, all the prisoners that are tuning in today, I believe some of the programs in the prison, in, around Fiji, you also have this morning listening to the radio and the television station. If you're one of those prison and one of the prisoners, you're sitting there, lai caka tu beka na veivutuni sa bera. Na ka mai caka e vakacalaka, iko sega beka ni nakita. Keitou vakabula tiko yani mai Suva. Foreshore, vinaka vakalevu. Vei kemuni na matavuvale tu beka i valeniveivesu, o town, na cauravou se o na. E so na ka me yaco ena dua na bula sa sega ni rawa ni da veisautaka. Au tucake nikua ena vuku ni soqosoqo lotu mai na New Methodist na Foreshore mai Suva. Tu na veivakabauti ni vakarorogo mai na program ena veimataka ni Siga Tabu kei na veimataka lailai. Vaqara e dua na tikina, vaqara na nomu iVola Tabu, wilika. O koya ena restore-taka na ka me vakaili, o koya ena vakabula na ka sa mai mate, o koya ena vakataucokotaka na veika iko nanuma iko na sega tale ni taukena. This God is the God of restoration. So this morning, we welcome you. We also greet you with such a sincere heart, believing we are here not for New Methodist. We are here for God. And if you can just take us just the voice of God in your life, no matter whatever you've gone through. And to those of you that are also tuning in from home, you don't belong to any denomination at all. Maybe you don't believe in any God. Maybe the things you've gone through in life, you begin to say, "There is no God. With everything that is happening in my life, there is no God." Everything you look at, it proves to you that, to believe that there is no God. This morning, and if you're one of those ones, and the switch of your screen, and you're listening to us this morning, remember today, there is a God, and his name is Jesus. Amen. And this God, he doesn't come because of the race, because of the country, because of the nation. No, he comes because we are his creation. He spoke, we came to be, because he cares for your life, whatever that you're going through. Regardless of what you believe, this morning we would like to encourage you, trust this God once more, or try him. If it doesn't work for you, maybe you can leave it later. But I guarantee you, once you take hold of it and you try him, you will never leave him. Because he gives you a promise that your mom and your dad can leave you. In Psalms 27:10, according to the Bible, for those who are believers and we read the Bible, your mom or your mother that wean you, or your mother that feeds you from her breast can forget you. But I, your God, will never leave you, and I will never forget you. And that is the promise of God that we are sharing with you this morning. E so tale ga vei kemuni vakarorogo tiko na mataka nikua, lako curuma na dredre, veibiota kei na. And you're carrying that remorse, you're carrying that resentment, you're carrying that bitterness with you over the years until this morning. Look, we would like to encourage you this morning, if anything for you to do, yes, you have every right to hate your parents for what happened. But I would like, or both of us would like to encourage you, take this moment to let go. Allow God to deal with your life. Approach God with a good heart. I'm sharing this because I have my grandchildren. I have Joshua, Othniel, and Israel. And they live with me. Joshua was only 2 weeks old, and he grew up at home with me. He has never been to his parents. I looked after him like my own son. And now he's a Form 4 in Marist Brothers. And I see the development. No matter, every night that we used to pray back in Malawai, every night we will hold hands on top of my bed. And he was in class 2, class 3, he was growing up. And we always prayed together. And whatever supplies, whatever blessing, whatever good life that I've provided for Joshua, I traveled the world and I took my grandson with him. Whatever that I do, Joshua was a part of my life. But one thing that I see in Joshua's life, and I believe, you know, you may be like Joshua this morning. Regardless of what blessings you live in, regardless of the life that you face, your parents, they're so dear to your heart. And Joshua, one of those moments, if we are eating and there's a lot of leftover food on the table, or if I'm shopping, in the midst of everything, he will be saying, "Nana, remember Mommy." Or when we finish eating, "Nana, can you keep some food for Mommy?" And when we pray, his prayers is just for his mother. And up until the time, I know I'm sharing something very personal to my life, but I'm sharing this to benefit you. For you to rise up and say to yourself, you know, I may be talking to you, young man, I may be talking to you, young girl. Over the years, you've never forgiven your parents for what happened. But I need you to let go and let God for you to live your life. Live your life. Every time we have our devotion with my grandchildren, I'll always look to them and tell them, "Look, whatever happens, your mom has got her family, your dad has got his family. I will need you to trust in God completely and let go and allow God to be your God. You will never get life through your nana and your pa. You will get life through your relationship with God. I need you to be happy for your parents. And I need you not to blame your parents for what you have gone through. I need you to have a good heart towards your parents. Because the Bible says that you need to honor your parents. It doesn't say in the Bible, honor your grandparents. It says, honor your parents. Regardless of the life they chose to do or the direction they've chosen in their life, I will need you, not for their benefit, but for your benefit. So you may be a child like my grandson, and you're listening in today. It's for your benefit. For your benefit. Let go and let God. Allow God in your life. And I'm so blessed. I'm so blessed that, you know, if I'm sharing about broken homes, I know what it's like. I never had any from home, but I see it in my grandchildren. A life is not perfect. So don't you ever feel that you need to come to church only when you're perfect. No. Kakua ni ko nanuma, iko bese tu na mai lotu, baleta iko nanuma tu e sega ni taucoko na bula. Na vale ni lotu, na vale ni lotu, na vale ni sokalou ni tamata e sega ni taucoko. So regardless of the life you are in, and I know sometimes maybe this morning is the only church that you listen to because you can't bring yourself to attend a church service. So if you're listening in today, look, grab the fullness of what God has for you. Rise above all things that is around you, because this God is with you. So to those of other families that are also having Holy Communion, has been, you know, a habit every Sunday. You don't belong to any church, but you join us. Mataka nikua keirau vakabula tiko yani na Foreshore mai Suva, vinaka vakalevu na vakamuria tu mai na porokaramu ena mataka ni siga nikua. Vakabula tale ga yani vei kemudrau, au a kerei Aunty Asilika me kauta mai vei au o koya qo. And Mrs Matakibau, Emma Matakibau, thank you. Thank you so much. Au via wasea ga vei keda, you know, keda dabe tiko kina na siga nikua. Levu na gauna keda sega ni vakabauta na noda Kalou e voleka sara vei keda. Iko kila, ko kila nomu vakanananu, ko kila mada ga na vosa iko se bera ni cavuta, kaya vei keda o koya na Same 139. Before a word is formed in your mouth, God knew already the word you're going to say because He's your creator. Emeni. O koya kila nomu dabe, kila nomu tucake, kila kece o koya na ka baleti iko. Hallelujah. Da dabe tiko ke nikua, na cava ga iko lako curuma, na tauvimate, na leqa, na no money, na no food, na no clothes, na no qare, na no home. Hallelujah. O koya qo e kilai keda kece vakavinaka. Emeni. We were at the studio last Sunday, and na gauna keirau set up tiko kina sa qai kaya mai vaqo o Jonati, koya na manidia ni transmission. Ia mai o koya, CEO, na nomu talevoni tiko i ra, baleta na pulpit mai na studio e lailai, e glass, so you can see through. Kaya mai o koya, na nomuni talevoni, au kaya, io, noqu talevoni. Kaya o koya, ni toso, ia na gauna toso kina na talevoni, tiko kina na tissue box. Emeni. Au yaloqu sa kaya au na sega ni tosoya na tissue box because I need the tissue. Praise the Lord. But in my mind, a fleeting second, e lako ga noqu vakasama mo vaqo, o yau mo na lai vaqara mai e dua na ubi ni tissue me bau rairai matau. E vaqo e noqu vakasama. At that moment in time, last Sunday. And then we continued. Monday morning, Mrs Matakibau, dau vakarorogo tiko mai o koya na veisiga Tabu kei na watina. Bula vinaka Samu. Emeni. Qai kaya o koya, Radini, kedaru se bera ni sota vakadua. Keirau dau vakarorogo tiko mai na nomudou porokaramu. Na noqu rai tiko mai na mataka ni Siga Tabu, au sa vaka au, sa vaka au e sega ni galele na ka iko tukuna tiko mai. Au sega ni kila e dau vosa vakacava na Yalo Tabu. Au lotu Wesele. Emeni. Qai kaya o koya, au rai tiko yani, qai kaya tiko mai vei na Yalo Tabu, kauta vei koya e dua na itutu ni nona tissue. Emeni. E dabe tiko na office vei au o EM Ops, o Elijah, na mataka lako yani kina o koya. Keirau sa veirai vakaveitinani. Au sa vuki, au kaya vei koya, isa na noqu Turaga. Au kaya vei koya, it was just a fleeting thought. E dua ga na vakasama e cross my mind at that moment. Au a sega sara ni nanuma mo lako mai mo vakacakava, mo vaqara. Ia lako ga noqu vakasama niu kila ni ratou kauwaitaka tiko mai na rairai ni studio me rairai matau na tissue. Qai cakava vei koya na Kalou, ka koya au lako mai kina mataka nikua. Au lako cake, lako sobu vakatolu, sega ni kunea rawa na valenivolavola, au qai raica na luvemu ni lako cake mai na kabakaba. Au mani muri koya cake mai. Qai mataka lailai au sa wawa tu i tuba. Au waraka ga Radini mo kauta ga mai vei iko na itutu ni nomu tissue. Mrs Matakibau, Emma, thank you for hearing the Holy Spirit. Like what I said, I didn't even share with my husband standing there at the studio, but the Lord read my thought. And that's your creator. He creates you. Wherever you're sitting from the end, seawall, wherever you're sitting here, na ka ga iko caka tiko kina, na noda mai lotu, e sega ni da mai veirai, ni da mai lotu, sega. O iko me qaravi koya na taukei ni lotu. Hallelujah. The God of Our Nation program, vakacava, regardless of the odds, vakacava na dredre ni bula. O iko kaya na mata ni yalomu, I serve a living God. Because he's my God. Hallelujah. Wiki vei koya e yasamu, kaya vei koya e yasamu, dabe vavinaka. Vaka iko malai tiko vei au. Hallelujah. He said, I alone knows the plan I have for you. I alone knows the plan I have for you. Yeah. Sa rogoca? Amen. Koi au kau sa kila na noqu nanuma me baleti iko. Hallelujah. Koi au sa kila na noqu nanuma me baleti iko. A cava e taro mai? Na noqu nanuma mo vinaka. Nona nanuma na Kalou, na ka e tu na nona mona, na ka e tu na nona vakasama. Na tamata kece e dabe tiko, vakarorogo tiko. Tamata e lotu, sega ni lotu, na tamata e lotu vaKarisito, se lotu cava ga. Kaya ko koya na noqu nanuma mo dou vinaka. Hallelujah. Emeni. Ya na nona nanuma na Kalou veiwekani na siga vinaka nikua. Kena ibalebale nomu dabe tiko nikua, e lailai na nomu vinakata mo vinaka, ka levu cake nona vinakata na Kalou me daru vinaka. Amen. Baleta na Kalou oqo na Kalou vinaka. O koya e cakacaka mana ena dela ni vinaka. E kaya na iVolatabu, ena mataka kei na yakavi sa raica ko koya na ka kece sa buli sa vinaka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Na ca ni vuravura, na ca ni koro, na ca ni yasana, qori baleta ga vei kedaru. Sega ni baleta vei koya. Amen. Kaya ko koya, sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia na veivakabulai. Sega ni dudu na daligaqu mo rogoca na nomudou masu. Amen. A nomudou ivalavala ca e tarovi au tiko. Kaya vei keda na iVolatabu, na ka ga e tarova na Kalou na ivalavala ca. Kaya vei keda na iVolatabu, ke sa ka dukadukali na nomudou ivalavala ca. Hallelujah. Ke sa damu vakula, ia ena vukica ko koya me vaka na vutika ni sipi. Kevaka dou talairawarawa ka vakarorogo, dou na kania na veta ni vuata. Ia kevaka dou sa talaidredre ka vuki tani, ena kani kemudou na seleiwau. Amen. Na Kalou na mataka nikua e vinakata mo vinaka. Me veisau na nomu bula. Me dua na 180 degrees. Me dua na vuki tani. Baleta ya na nona plan na Kalou ki vei kedaru. Kua ni dabe tiko ga ni plan ni New Methodist. Kua ni lako ga mai ni tuvatuva ni New Methodist. Kua ni lako ga mai baleta na Siga Tabu. Kua ni lako ga mai baleta na siga ni lotu. Lako mai baleta na Kalou e tiko na nona nanuma. Kaya ko koya, na noqu nanuma mo vinaka. Noqu nanuma mo senai. Noqu nanuma mo setapapa. Noqu nanuma mo vakayaco ka. Noqu nanuma mo marau. Noqu nanuma mo reki. Ya na nona nanuma na Kalou. Amen. He's not a God waiting with one big stick. He's not a God waiting with a belt. Hallelujah. He's not a God walking around with a handcuff. Amen. A cava e kaya ko koya? Sa yakavi kei na mataka, ni sa raica ko koya na ka sa buli, sa vinaka. Amen. Sa qai buli na ka e inaki ni veibuli. A tamata, ko iko vata kei au nikua. Hallelujah. Amen. Sa qai kaya na Kalou, tou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou. Rua. Sa qai kaya ko koya na kena ikatolu, ka me lewa na ka kece ga sa buli. Na manumanu vuka i tawaca, na ika mai waitui, kei na ka kece ga sa qasi voli ena dela ni vanua, kei na ka kece ga sa buli, na ulunivanua ko Korobaba me yaco sara ki na boto ni sauloa. Nona plan na Kalou vei kedaru na siga vinaka nikua. Don't you know that you are special in the eyes of God? Na kena ivosavosa dina, you are the apple eye of God. Amen. Ke bale ko ni dabe tiko na vakadinamati, ko ni dabe tiko lomalomani iko, ko ni dabe tiko ni ko nanuma e sega ni rawa. Amen. Iko dabe tiko nikua, vakabauta na Kalou ena cakacaka mana. Vakabauta na Kalou ena dolava na katuba. E porokaramu tiko na Against All Odds. Amen. Amen. Ke bale ke ko tauvimate, ko na cava? Hallelujah. Ke ko lako mai na loma bibi, ko na lesu ena cava? Na lala. Ke ko lako mai na butobuto kei na polopolo, ko na lako na cava? Savasava. Hallelujah. Emeni. Emeni. Kaya ko Jisu vei iratou na tisaipeli, Joni 15:3. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa kau sa vosa kina vei kemudou. Oh, hallelujah. Oh. Emeni. Against all odds. Yes. All odds. Kena ibalebale na veitalia ni veitalia. Na tatao ni tatao. Na Kalou e sa rawa ga ni cakacaka mana. Hallelujah. Praise the Lord. God is good. Ni ko dabe tiko ni ko ciqoma na ka e dodonu me nomu. Iko lako mai mo mai ciqociqo. Vakarautaka na nomu noke vakayalo. Au dau raica era dau siwa o ira na marama mai na koro. Sa toro vaqo dua na ika, sa siwa mai na, ko na siwa qalo. Raica ni dua na aua ra qalo tu, o ya lai tu, ra qalo, qalo, qalo tu. Emeni, ra loga mai sa sinai e noke. Ni sa tobo dua ika, okati sara ga, ulu ni ika, biu sara ki na noke. Lako mai nikua me sinai na nomu noke. Emeni. Emeni. Tarogi koya toka sa me bau dua noke kau tu mai. Se ko lako sara tu ga mai na veimurimuri. Kua ni lako mai na veimurimuri. Lako mai ni ko vakabauta ni tiko na Kalou. Kaya vei keda Iperiu 11:6. O koya sa torova na Kalou me vakabauta ni sa bula ko koya, ni sa dau saumi ira era sa vakasaqarai koya. Oh, hallelujah. Emeni. Ni ko lako mai vakabauta, kua mada ni kauwaitaka ko toka e yasamu. O koya na vakalewa nomu tucake, o koya na vakalewa na nomu sau, o koya na vakalewa na ka ko cakava. Sega, kua ni kauwaitaki koya, o iko cakacakataki iko na. Emeni. Emeni. Keda lako mai qo da mai soqova na noda Kalou. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ya na vuna e qai yaga kina, keda sini qaravi Kalou ena raica, keda qaravi Kalou ena vakabauta. Na cava na kena ibalebale? Iko lako mai ko vakabauta ni sa tiko na Kalou. Sa tiko na Kalou. Sa tiko na Kalou. Vakabauta ni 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 tiko na Kalou. Kaya ko Tevita vei Solomoni, Solomoni na luvequ, kila na Kalou i tamamu. Qaravi koya ena yalodina kei na loma e marautaka. Ni sa dikeva na yalo kece ga ko Jiova. Ka kila ni nanuma ni lomamu ni ko sa yawa tiko. Ke ko sa vakasaqarai koya ko na kunei koya. Ke ko sa biuti koya ena qai biuti iko ko koya ka tawamudu. Hallelujah. Hallelujah. Don't have the mindset of religion, just coming to church, sit around, waiting for your lunch and go back. No. Turn to your neighbor, turn to your neighbor. What are you doing here? What is the reason why you here? Are you here waiting for 12 o'clock? Yes. Are you here waiting for 12 o'clock? What is the reason why you here? Hallelujah. Da tiko kena na siga levu vinaka nikua, you need to create your own condition. Amen. Vei gauna kece keirau waseti, keirau kaya tiko, you need to create the condition. Raica na Kalou qo, ko sini lako toka mai solia vei iko. O iko mo create-taka, o iko mo bulia e dua na ivalavala ni bula, e dua na vanua mo drau sotavi koya kina na ka koya e cakava koya vei iko. And this is a platform for you here. You're very blessed. Other people are watching through their small screen of their phone or the screen of a television. You are here. You are here. You are here at the far shore. Hallelujah. Kena ibalebale na ka kece ko lako mai na drakidrakita ni bula nikua, iko kaya vei koya, biuti au, biuti au nikua. Kakua ni kokoti iko ni sala kei na ka iko kauta mai. Hallelujah. Everybody needs to create that condition because you are capable of creating the condition. Because God's provision is waiting, waiting for you. Hallelujah. And also to those of you, and I know you're logging in, for you in Europe, thank you. Because we believe that you choose, either if you're still awake, to watch us tonight on a Saturday night back in your country, or you will join us tomorrow morning when you wake up and it's our night. So wherever you are, and sometimes we get carried away with whatever that we're going here in Fiji, and we forget what you're facing out there. We heard in the news, CNN and BBC on England, very high, the tier 3 of your restriction, which means you go more into isolation and more restrictive to the place that you can go to. And sometimes without God, it can be so dry and lonely. So wherever you are, maybe you are isolated in your university, for you youth, or maybe for the workplaces and even in the camp in the British Army, and you are very limited, you cannot see anybody. Look, don't just sit there moan and groan and complain like the rest of the world. You rise up and tell yourself, "No, I am alive and I am active." Because according to the truth of God's word, that word of God will be your medicine, will be your healer, will be your everything this morning. So wherever you are, I will need you, we will need you to rise. Rise before God. Because God is going to be your covenant. Because He's a covenant-keeping God. And you need to go back to the basic simplicity of believing in the Word of God. You need to believe in the Word of God. Because according to the Bible that all Christians believe, that all Christians have, that all Christians have access to, in John 1:1, "In the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God." The very word we are sharing from here, those are the Word of God. Ena vakatekivu sa bula ko koya na Vosa, sa tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. Vei keda na veikorokoro da vakarorogo tiko mai, vei kemudou mai Lau, mai Namuka, mai Ogea, kemudou mai Moce, Vanuabalavu, kemuni vakarorogo tiko mai na mataka ni siga nikua, malo vakalevu, vakadrakaya, vakadrakaya, vakarauta kina vanua ni lotu, vinaka vakalevu. Malo na nomuni vakarorogo tiko mai na vanua duidui ni tiko voli kina. Ia na mataka nikua, vakacakava na dredre ni lako curuma, raica, wilika tu ga na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou e sega wale ga ni tu ga ni mata ni yalomu. Na vosa ni Kalou e vakayalomatuataki iko, vakavukui iko, qai vakavutuniyautaki iko. Hallelujah. Na vosa ni Kalou keda vakawaletaka tu. For all of you that are listening in, including those that are here at the foreshore, believe in the word of God. Jeremiah 32:27, he said, "I am a God of all mankind. What can I not do?" E kaya vei keda na vosa ni Kalou, "O yau na Kalou ni veiyasana kece ga, na cava e sega ni rawa ni cakava?" Na tauvimate ena bula, dravudravua ena veisotavi. Na kavoro ni matavuvale ena lesu mai. Mataka nikua keda rogoca tiko dua na tukuni yalo. Emeni. Vinaka vakalevu, ASP Vilisi, leweni tiko. Praise the Lord. Dua na tukuni yalo very powerful na mataka nikua. 15 years. 15 na yabaki. Who does that? God. Emeni. Sa vakacava na drakidrakita ni bula, sa oca beka na tagina, na siga cava beka na lesu mai kina na nomudou ta? O sa oca o iko ta na vaqara na ka me bula kina na nodratou bula na gone. Baleta na tinamudou sa lai vakawati tale tu e dua na vanua. Raica, 15 na yabaki. E via kaya tiko na Kalou e rawa ni rawata o koya. Hallelujah. O koya na Kalou ni veiyasana kece ga, e rawata o koya na ka kece ga. Vakabauta mada na nona vosa. Iperiu 4:12, e kaya vei kedaru na nona vosa. Na noqu vosa e mucu ni seleiwau batirua, e gata, e gata. Qai kaya o koya e wasea na sui mai na uto ni sui. E wasea mai o koya vei keda na sui mai na uto ni sui, na yalo mai na yago. Na gauna e vakadikeva o koya na vakanananu ni mata ni yalomu. The word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It discerns the attitudes of your heart. Hallelujah. It separates the bone and the marrow, the spirit and the soul. The power of the word of God. If anything for you to believe out of this session this morning, believe that there is power in the word of God. Believe that He is the word. Believe because He is your God. And you need to create the condition. We've been touching on the creating of the conditions nearly a few Sundays now. Na bula ni mamakutu, na yalo vinaka. Raica na gauna da qai mai Holy Communion kina, mo mai gunu waini, au kerei iko. Ke dau ca tu e yalomu me sa vinaka. Emeni. Wiki vei koya e yasamu, kaya vei koya e yasamu. Au boki iko, wiki mai Lau, au raici iko, au boki iko. Emeni. Au raica na palopalo ni yalomu e matamu. Emeni. Hallelujah. Hallelujah. Nikua saga me vinaka na yaloda, baleta keda dau dredre toka ni vinaka na yaloda, da tamata yalo ca. Emeni. Try, if you're logging in from home, if you're watching from home, maybe you're facing your husband, the very husband that has extramarital affairs, the very husband at one point in time you start looking for him and following him with his girlfriends. Hallelujah. Or the very wife that always leave your husband at home and go dancing, partying. Amen. Doing everything that they want to do, veiwali ke, qito i ke, valavala ca i ke. Sa yaco mai na gauna ni veivutuni, qai so na gauna da dau veirai mata vaqo, vaka e dau lesu tale mai e so na yaloyalo vaya, e dau cross ga vaqo e matada. Hallelujah. Amen. Because that's the reality of life. Amen. If you're one of those ones, you need to let go and let God. I know what it's like. You need to let go and let God. You need to get it off your system. You need to say to yourself, "No, I need God's goodness in my life." Na veimataka qo, da vakarorogo tiko na sere. On the 3:30 to 4 o'clock, sa mata tekivu na noqu bula. Amen. Hallelujah. Ena levu na gauna o na saga mo vakarorogo tiko na sere. Kerekere taubale na vakarorogo na sere. And I like the lyrics of that song. "Lord, your goodness will run after me." Amen. Na nomu vinaka na noqu Turaga, me cici, me cici na noqu Kalou, me overtake-taki au. Allow your goodness to run after me, my Lord. Allow your goodness to run after me. Run after me, run after my family, run after my children. Allow your goodness to run after my TV. Allow your goodness to run after the ministry. Allow your goodness to run. Lord, your goodness to run. Your goodness will run. So whatever that you're facing and you're logging in today, na tauvimate cava ko lako curuma, na bibi ni bula, veivutuni vakavica. O sega ni raica, there is not a glimmer of hope in your life. Look, God's goodness is just enough for you. Na vinaka ni Kalou e rauti kedaru vinaka. Kevaka iko tauvimate, iko vakarorogo tiko mai na valenibula, vakabauta ni ko rawa ni bula. If you're listening from home, vakabauta ni ko rawa ni bula. Hallelujah. E kaya tiko vei keda e dua na condition ni noda ciqoma na provision ni Kalou na mamakutu. Amen. Hallelujah. Baleta keda na iTaukei eda struggle toka na mamakutu. Amen. Ena masu thank Andy Blake. Thank you, Andy, if you're logging in today. O Andy e tekivu na koya, producer-taka koya e dua na program vou ena Mai TV, na yacana na My Fijian Voices. Amen. Na My Fijian Voices qo, e lai capture-taka mai koya e vica na, ko ira era tu ina koro, ko ira era saga tu na nodra bula, na ka dredre e lako curumi, but they're making a life, they're making a living. Amen. And if you watch that program, it's going to be coming every Thursday. Amen. The last premiere that we had last Thursday, last week, eratou tukuni kina eratou le tolu na marama. Dua o Mako ena nona na loga senikau. E dua dau caka bilo, Ana mai na vanua mai Mokani, Tailevu, ni bula na mai Mokani. Amen. Vata kei dua o Sera, dau volitaka koya na seafood mai na makete mai Nausori. Amen. E dua na ka na gauna rogoca tiko kina na nodratou veiwasei, e dua na ka au taura mai kina na mamakutu. Amen. O Sera koya e tekivu cakacaka na 2 na kaloko na mataka ni Vakarauwai me vakarautaka kina na kakana me kauta mai na makete na Vakarauwai. Amen. O Ana o koya e tekivu tonia o koya na tavioka, me na oti ka koya sa na gauna na oti vaka na Siga Tabu, sa na vakasamataka tiko ga mai na tavioka me lai toni baleta na nona bila. Hallelujah. Na mamakutu. Amen. Na noa order-taka so na seafood, au kaya vei Andy, ko rawa ni order-taka na seafood, ka koya na lai drop-taka ni vale. Au qai lako mai vale sa tu na seafood, tu e va na bila. O ratou na wakabuqu, o ratou taleitaka na bila, especially o Joshua. Qai tara mai o Qase Levu sa oti na bila. Amen. Sa kaya mai o Andy, na gauna qiriti koya kina sa qai kaya koya, they were just so grateful for the program on Thursday. E run out vakadua na kakana. Amen. And thank you, Sarah, for that tray of lumi that was really beautiful, and thank you. Praise the Lord. E a na reward ni tamata dau cakacaka. Tamata e mamakutu. E yadra vakamataka lailai, sega ni nikua ga, sega ni macawa ga qo, veisiga ni nomu bula, e yadra tiko na mataka lailai. Sega ni makutu ga dua na macawa, vuci sana dua na macawa, raica. Ni ko makutu na dua na macawa, makutu na karua ni macawa, ready sara tu ga na Kalou me sova vei iko, o iko vuci sa tale na katolu ni macawa. Taura rawa. Hallelujah. E levu vei keda qo da masu tiko, e sega ni yaco tiko na nona masu, baleta tiko sega ni consistent. Me ko cakava, o cakava, o cakava, o cakava tiko ga. Levu vei keda na iTaukei ena noda malumalumu. Da cakava na macawa oqo, se cakava nikua, gauna sara ga me vuki mai kina mo nuitaki, o tu tale mai dua na vanua. Amen. Ia na Kalou, o koya sa vakaraici iko tiko na ka iko cakava. He's actually watching what you're doing. Just when he's ready to provide and open doors for you, you drop it. Amen. So if anything that you need to come with God on your covenant through your Holy Communion today, ask God to give you that diligence to be consistent. For you to be consistent from your spirit and your heart to continue to do and do and do and do and do and do and do it again. Hallelujah. Baleta na achievement, raica ko ira na va building lelevu tu qo ka tiko Qase Levu. Na cava e dredre, io e rawa. Na leqa tiko vei kedatou, tou vucesa. Emeni. Ko qo ka ni buno, masu, cakacaka. Veimataka lailai keirau na tiko na seawall. Na oti na qu saqara na kakana, oti na kila vei iratou na makubuqu. Emeni. Veimama ni 4, 5, 5 kei na veimama ni 5 keirau sa lako na seawall. O ira era taubale tu qo, ko ira na tamata vabisinisi. Era moce ko keda na leqa. Era taubale ko ira na rawati ira. Emeni. Haleluya. Baleta na cava? Na nodra bula sa batovi ira na cakacaka. Ra yadra mataka lailai era cakacaka, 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 cakacaka tiko ga. Look, we cannot be praying and fasting here and you lazy here and you expect God to provide. No. You need to pray, you need to fast, and you need to mamakutu. Vuke vei koya yasamu, kaya vei koya yasamu, you need to mamakutu. Hallelujah. Because that diligence and consistency call God's blessing into your life. Kaya vei keda na iVola Tabu, kevaka ena sega ni cakacakataki nomu vakabauta, ia nomu vakabauta e mate. Hallelujah. Emeni. Nomu, Kevaka ko masu tiko, ia cakacakataka na ka ko masulaka tiko. Ke ko masulaka tiko mo vutuniyau, ia solia, baleta e kaya ko koya, dou soli, ena qai soli. Emeni. Kaya ko Paula vei Timoci, gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka na mata ni Kalou. Tamata dau cava? Tamata dau cava? Tamata dau cakacaka, e sega na ka e madua kina, sa dau wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. Cakacaka vakasisila ka sega ni yaga e drotaka. E tubu kina ivalavala sega ni vakalotu, e vaka na vidikoso ca ki na nona bula. Emeni. Na cakacaka qori na condition ni Kalou. Ono na siga e cakacaka tu, cakacaka, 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 cakacaka. Emeni. That is the character of our God. Hallelujah. The character of Satan is waboki, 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 waboki. Round tu boto. Emeni. Emeni. This is practical Christianity. When we want to take the word of God and put it into our day-to-day life. Iko cakacaka vakamatanitu, gumatua na nomu cakacaka. Sign and sign on. Kua ni sign on ga lai wavoki tu. Kua ni sign on ga o lako nomu Facebook. That's what I'm talking about. Dina na ka lalai, dina na ka e sega ni rairai, dina na ka e sega ni nomu. Okay, na kena opposite. Dina, ni ko, dina na ka e laurai, dina na ka e levu, dina na ka e nodra. Hallelujah. Ya na vuna kedaru qacaro tiko kina. Dina na ka lailai, dina na ka e sega ni laurai, dina na ka sega ni nomu. Hallelujah. Ya na dina ya. The truth on the little things, the truth on the hidden things, and the truth on the things that does not belong to you. Hallelujah. Kua ni dina ga na ka e nomu. Kua ni dina ga ni laubo. Via laubo, via laurai. Emeni. Tiko ina lotu lailai, sega ni tiko na nomu masumasu. Ciciva na item, sega ni dua na nomu quiet time. Hallelujah. Emeni. Vosa mai, vosa mai, vosa mai. Vaka sa galu. Vosa tiko mai. Vosa tiko mai. See, the condition is the one that we set. Because the provision already left his mouth. Hallelujah. Okay, okay, that's a good one. The provision already left his mouth. Yes. The arriving to you depends on your hands. Condition, yeah. Emeni. Soli bula vei Jisu i lomalagi. Cava i ke lomalagi. Ia, before you die, e vakacava, e yaga nomu bula? Se ko kura caruta tiko? Vosa vakalauci cake ya. Na kura caruta ya, ko uniti mada ga, ko unititaka na kadra tapioke. Ko kana boro, ko kana boro papa, sega na kena itokai. Ni ko lai vodo basi ko sa wilika ga na coins. Ya na kura caruta. Ni kemudou kana e sini veirauti na kakana. Ya na kura caruta. It's a sign of laziness. Yeah. Hallelujah. Emeni. Emeni. O ratou beka ga o ratou rogo i vunau tiko, daru sa qara ga vaqo. Wow, hallelujah. Dou vosa tiko mai kemudou yasana qo, dou vosa tiko mai mai muri. Emeni. Baleta na Kalou oqo e tukuna o koya, Jeremaia 1:12, o yau na wanonoa na noqu vosa. The word is already left his mouth. The blessing, tukuna o koya, mo dou vakatubu, mo dou vakawa, ia mo dou vuavuai. Sa oti tu ya. Blessings and blessings and blessings. Prosper, very prosper and prosperous. Hallelujah. Sa lutu oti mai na gusu ni vosa ni Kalou. Sa qai kaya o koya, I will watch over my word until my word come to pass. Emeni. Emeni. Sa veisau na noda vakasama. Hallelujah. Nona blessing na Kalou sa tu qo. Cakacakataka ga nomu Wi-Fi mo catch-taka. Charge-taka vakavinaka nomu Wi-Fi, na nomu mobile. Emeni. Au dau compare-taka tiko me rawarawa na noda taura. Tautauvata sara ga ni ko vakatalevoni, me charge tiko nomu talevoni, me kakua ni off na power. Kei na kena ikarua me tiko na cava, na data. Emeni. Rua na ka me tiko, na power kei na data. Kena ibalebale, mamakutu kei na vakabauta. Hallelujah. Emeni. Emeni. Kena ibalebale ko ka ga ko via ciqoma, ko ciqoma. Na ka ga e dodonu mo ciqoma, mo ciqoma. Emeni. Nomu talevoni, talevoni lailai toka ga. Ia e sinai tu na information. O lako na qito, o lako na news, o lako na bisinisi, o via taroga ga na Google ga na ka ga ko via veitalanoa kina. Praise the Lord. Praise the Lord. The Bible says, "I will watch over my word until my word comes to pass." And if this word says that we are the head, not the tail, that means the head should come to pass. E vica ga vakaemeni mai. That is very powerful. Kaya vei keda na iVola Tabu. Rogoca. Kaya vei keda na iVola Tabu ni vosa na Kalou. E kaya tiko o koya vei Aisake ena Genesis 29, kaya o koya, 26, kaya vei keda na iVola Tabu. Tiko ga na vanua oqori, teitei kina, au na vakavuataka na vanua oqori. Hallelujah. See, what we face does not depend on what's our environment. O koya e tu na vanua liwa. Amen. Vanua mamaca. Sa ra dro na tamata kai Ijipita baleta na mamaca. So, because of God's word, everything come in 30 fold, 60 fold, and 100 fold. So you are not determined by the environment that you are in. You are not determined by the pandemic that we are going through. Hallelujah. Mataka nikua dua na pandemic vakaraitaka vei au na Turaga. Iko kila na pandemic levu duadua tarai Viti? Na cava? Cannibalism. Era veikanikani o ira na noda qase. More than COVID-19. They hunt you down. They kill you. They put into a lovo. Any pandemic worse than that? The word of the Lord arrive and we are set free from that pandemic. Hallelujah. So you are sitting here, try to enjoy the word of the Lord. Amen. Try to go into the word of God, because this pandemic will no match to the word of God. Whatever the world throw at you, you are binded by the word of God. The Bible says, "Man does not live on bread alone, but man lives on every word that proceedeth from God's mouth." It is the word of God that multiplies the bread. It is the word of God that changed the water into wine. Okay, listen to this. E kaya na cauravou ya, se na turaga ya mai Pecisaita. Ko ira ko ratou kauti au mai, ratou mai biuti au tu ga, ratou lako qo, ratou sa sega tale ni lesu mai. 38 years they left me here. So you talking about life. Amen. It cannot happen to me. Jesus said, "Stand up." Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sega tale na veibobo, sega tale na penisilini, sega tale na vua ni kau, sega tale na vakarogoci, sega tale na biu ki na X-ray machine. Kaya ko Jisu, tu cake, taura nomu imocemoce. Mocemoce qori e dau keveti iko. Taura mocemoce qori, biuta ki tabamu. Cola ki na nomudou. Mocemoce cava e vakamenemenetaki iko tiko nikua? Na idavodavo cava sa vakadakobataki iko nikua? Tu cake! The word of God is alive to us. Same as Jesus, physical that day, his word is physical to you today. Vakabauta mada, vakabauta, vakabauta, vakabauta. E kaya vei keda na iVolatabu, qai tu cake na cauravou oqo. Some of us, when you hear the word of God, you cannot stand up because you don't believe. Amen. Ask them why they are standing up. Amen. Amen. Vuki vei koya toka yasamu, sa rui bibi na nomu bibi. Sa rui bibi, sa rui bibi na noda vakabibitaki keda. Da vakamenemenetaka na tauvimate. Da vakamenemenetaka na leqa. Da vakamenemenetaka na sega ni rawa ni vuli. Da vakamenemenetaka na murimuri vanua ni. Rogoca. So vei ira na gone dabe tu qo vata kei na tama ni gone. Nomu cauravou, nomu gone yalewa e murimuri tu ga e koronivuli. They were not created to be the tail. Hallelujah. Believe today. Believe today. Qai lako mai o Joshua vata kei Carlos, rau kauta mai na nodrau result. Hallelujah. I Marist Brother High School. Amen. Au raica na nodrau result. Baleta na cava? We confess. Every morning we stand together. We hold hands. Bera ni ratou lako sobu vei tale qase eso, me ratou vodo, me ratou lako i koronivuli. We claim the word of God. Don't sit there and feel sorry for yourself. Hallelujah. Don't sit there and feel sorry that you are being sacked or terminated. It's not the end of the world. Amen. We must believe in the word of God. Don't sit there because your husband ran away or maybe your wife left. Don't sit there and feel sorry and you want to feel sorry for you and people to feel sorry for you. No. Trust in your God. Hallelujah. When people are feeling sorry about themselves, and this boy called David, he came around and said, "Who is this heathen?" O cei na ka tamata tawacili qo me mai kaila tiko na vanua qo? Oh, hallelujah. Amen. Amen. Nikua, ni ko bera ni ko mai gunu waini, put a level. Amen. Raise the bar. The divine heights. Rogoca. Macawa tu mai sa November. What heights that you have achieved? Amen. What heights that you desire to reach? Amen. E so e sini vakabauta ni ko rawa ni talave cake. So e sini vakabauta ni rawa ni rawa kawa na luvemu. We must make the difference. Iko dabe tiko kina nikua ni bera ni mai caka vei keda na Holy Communion, vei kemudou na region, kemudou responsible Holy Communion, start positioning the Holy Communion tables. Au na veikerei keda. Kakua ni ko taura vakamamada na Holy Communion. It happens every Sunday, yes. Kakua ni ko taura me vaka, oh, it happens every Sunday. Every Sunday, try and have something different with your God. Vakavola e so na ka, vakasamataka, na levu na gauna au na kaya tu ga meda volavola. Na macawa sa oti, last weeks, I started something new for the family, na devotion. Na devotion, if you're not careful, it can be very boring. Emeni. Vaka iko sa laga ni dabe, dabe, dabe tu ga, iko na sini tu kina e loma na nomu vakanananu taucoko. Emeni. Oti ga oti, vaka tu e dua na porokaramu. Praise the Lord. Na macawa rua sa oti sa kacivi iratou kece, vei iratou na gone, au sa kaya, we're going to change your program. Now it's not going to be 8, we'll move it to 7. Monday, because we have regional leaders, sometimes I'm late coming back to continue with the devotion. Vei keitou roster tu every day. Dua na qase, dua na gone. Au sa kaya vei iratou, Tuesday will be our prayers. We'll all stand and pray. Kedatou na corporate prayer. Na Vukelulu Steering Council meeting. Gone vuli ga e tiko na loma ni vale qo, we're going to have our meeting. Lako na devotion, tuku ni yalo, meeting, kedatou na Holy Communion. Au na vinakata mo dou kauta mai na nomudou ivola. Nana has been preaching, Nana has been sharing for years. I will need to see my grandchildren write their short term, their long term, and who they want to be. Emeni. Lotulevu is going to be our family meeting and devotion. And Friday, open for everybody, devotion, baleta e levu na neitou veilakoyaki. And Saturday, na Sunday vaqo, na oti mai na lotu na yakavi, keitou na lai veitauriliga tale na masu na walu. Emeni. Ya na neitou program. Io, for the Wednesday, keitou qai rua ga na neitou dabe na bose. And that meeting, everybody can speak up. What you don't like about our lunch, what you don't like about the family, what recommendation, what better ideas do you have that we can run with? So it's a time for me to sit as an adult and listen to the children. Emeni. Qai kena karua ga na neitou dabe qo, keitou Holy Communion na Vukelulu sa qai oti qo. Oti ga na neitou mai na dabe na imatai ni Vukelulu with all the list, all the request, with all the desire, koya kalasi walu me lai form 3, nanuma sega ni caka tiko na veitarogi levu. Emeni. Se na external exam. Na gauna keitou vakavola kece kina na list, qai macawa sa oti sa kaya mai o Qase Levu, o Othaniel sa okay, sa confirm na nona form 3. O koya kalasi dua sa confirm na nona. Emeni. Keitou qai dabe ga vakadua. Na coming in agreement, Holy Communion, and for them to write their list. Only one sitting. I'm sharing this with you because don't just take this teaching and listen and watch without you doing. No, you need to go home and do it. Kakua ni da cakava na ka baleta ni rairai tu na tamata. No, the very, very silent, quiet moments of your home. You as a parent, you need to do that. Rise up and do that. Na vinaka vei iratou na luvemu, iko na vosataka tu ga. Lai kila na, au se bera ni dau wasea vakalevu, and I want to share it today. Because it can be you, and I also saw Talaga Sasamu, na nona vakavinavinaka tu ke kea gona me caka kina na item, a vuki o kaya vei Qase Levu. Me ke tiko qo e dua, koya appendix sa dodonu me operation. Emeni. He came out of the hospital. He went out of the system for about 2 to 3 weeks. An appendix. Emeni. But no operation, no nothing. Ke ko raici koya e vaka ga sega ni tamata. Na cava e cakava ya? Na Kalou. Emeni. O lai kila na gauna bukete tu kina na vugoqu when she was carrying her. I remember that day vividly because I saw them at the prayer wall on a Saturday morning. Vaka au raici rau vaveiwatini, vaka au kaya e dua na ka vaka rau, you know, very, yeah, e dua na ka e tara na nodrau bula. Au raici rau, rau veitauriliga, rau masu. Au raici rau taubale cake, taubale cake, taubale sobu na masu. Vei keitou na veimataka ni Vakarauwai, we always try to take all our family down to the seawall to pray together. So, a few days later, they shared with me ni o Lekela, the baby then was about 4 or 5 months. Ni o koya e lai scan, keitou dau lako tiko for medical checks vei Doctor Om. And one of those checks, na nona scan o Natalie, lako through, na cava soti koya lako through, curuma koya, qai lako mai kina na result. Ni o lai kila e sega ni normal. Emeni. Na walls ni ketena, a lot of things was unthinkable. I have never had any child in my family like that. But she was only 5 months. Au qai kaya vei rau, you need to let go. This is the time for you to sit before God. Allow God to guide you. Listen very clearly to God to tell you what to leave, what to do, the kind of friends that you keep around you. Nobody else for you to trust. Yes, the doctor can say that. Don't trust in what the doctor says. You believe in your God. And one of those morning, me sa lako tale o Nati for review. Keitou lako mai ki Qaselevu. It was a slope at the maternity unit in Suva. We were parked there. Rau dabe tiko i muri na veiwatini. Au sa vuki au tara na kete i Nati. Sa masu Qaselevu. Me lako tale o koya me lai checks tale. E check tu o koya, e check tiko cava sara na gauna lai sucu. Gauna sucu oti kina lai kila, o rau via more than a week tale rau tiko kina valenibula. Na gauna sa masu kina keitou sa masulaki Nati kina loma ni motoka. Au sa vuki au qai kaya vei rau na veiwatini. Whatever name you will decide to name lai kila, I will ask of you. Please, beginning today, name that baby Miracle. We receive the miracle of God to happen to baby's life. Na gauna koya, na gauna e sucu kina lai kila, na yacana koya o Laikila KD, vakayaca vei nona tutu kei nona bubu e sa na vei Nati, na katolu ni yacana o Miracle. Emeni. O Laikila koya me qai vula tolu ena macawa mai qo. Koya sa qai vula rua tiko qo. O koya sa voleka ni 7 na kg na kena bibi. E totolo, sa talavi tale tiko, o koya ni gauna sa qai via macawa rua, sa qai macawa tolu, na gone qo sa vaduri na uluna, sa via duri na uluna. Na veigauna kece o na keveti koya me vakamoceri koya, na gone qo e sega ni rawa ni moce vavinaka kevaka mo kaya tiko mo na normal. O yau mo na masu, o ratou na noqu matavuvale kila. I'll have to pray. When I pray, it makes her sleep. And I pray on the top of my voice. I pray for anything and everything. And I have to keep on praying until she sleeps. And she only sleeps when I pray. Amen. Sa yaco mai qo, eratou i vale, o ratou na makubuqu, they know there's a Laikila song. I create that song. It's a song of prayer. Na gauna kece au na lagasere kina vei Laikila, o yau taudua ni tavale au domo ca, au sega ni kila na lagasere. Amen. But whenever I carry Laikila and I create this song, au qai dau lagata tiko vei koya e dua na sere. Jesus, you made Laikila. Jesus, make Laikila beautiful, make Laikila smart, make Laikila intelligent, make Laikila bold, make Laikila strong. Na sere ya qai vakamocera tu na makubuqu me yacova mai nikua. Na gauna kece iko na dabe kina mo mai Holy Communion, guilecavi koya, koya e dabe e yasamu. Vakacava na ka iko lako curuma, na nomu Kalou rawa ni veisautaka. Na gone qo e sucu mai, sega tale ni laurai vei koya e dua tale na ka me yacova mai nikua. You are serving a miracle working God. So today when you have your Holy Communion, au na kerei keda me na duri taucoko, kerei kemudou na Holy Communion, na veiqaravi kevaka dou rawa ni position mai. Na mataka nikua, na gauna dou na Holy Communion kina, whatever that you have in your mind, if you don't have your book with you, I will need you to believe in your heart that this God, through that covenant of the Holy Communion, can turn your life around. This God can fix whatever you're going through. This God, He's a miracle working God. Au na kerei iratou na worship team, eratou na laga vei keda na sere ni Holy Communion, na Mighty God. Amen. Because some things we cannot do. Only God can do that. Me na laga tiko me vakabalavu vei keda na sere na gauna qo vei Qase Levu me na liutaki keda na Holy Communion. Vei keda vakarorogo tu mai na vei zone, na vei worship center, sa kena gauna meda na vakarautaka kina noda Holy Communion. Taura na madrai, taura tale ga na waini. Na vakarau tu na qarava na cakacaka bibi qo, cakacaka vakasakramede ni gunu waini se na vakayakavi ni Turaga. E tiko kina na secret se na miracle ni Kalou. Hallelujah. Ni na lako cake mai, nanuma tiko o Jisu qo na ka e biuta vei iratou na tisaipeli. Dou na vakayagataka qo na madrai, dou vakananuma na lewequ, se vakananumi au kina. Ni gauna dou gunuva kina na waini, qori na ivakatakilakila ni noqu dra sa veiyalayalati vou vata kei kemudou. Kau nuitaka na siga levu ni siga nikua, au na cava ko duri kina. Cakava dua na veiyalayalati vou vata kei na Turaga. Haleluya. Ni o koya e nomu Kalou, nomu icavacava, nomu itinitini, nomu vatudei, na madrai vakayalo, na waini bula, na katuba, na gaunisala. Sega tale ni dua e tautauvata kei koya ena siga vinaka nikua. As we come and worship together, au na masulaka na madrai, o Radini ena qai masulaka na waini. Taura na madrai. Jiova na neimami Kalou, au sa masulaka na madrai. Na madrai sa ivakatakilakila, ivakaraitaki ni yagomuni. Keimami sa vakarau vakayagataka. Ni qai bless-taka neimami bula. Dolava na katuba vakarautaki na sala, noqu Kalou. Baleta kemuni kaya vei keimami me keimami dau vakayacora oqo, mo ni vakananumi kina. Ni qai bless-taka na veimadrai yadudua e Fosoa kei na veivalevale, veivalenilotu, na veizone, na worship center, vei cell group, na veimatavuvale. Ke dua mada ga e qarava duadua tiko, ni qai veibless-taki na noqu Kalou. Bless the bread, O Lord. Thank you for the miracles and the healing to our body. In Jesus' name we pray. Da vakayagataka vata. Lord, we are about to partake the wine. It represents your blood. There is power in the blood of Jesus. Father, we command, we receive the power of your blood into every individual that are listening in today. Tamaqu, na kaukauwa ni nomuni dra, na kena veivakurabuitaki kei na kena cakacaka mana me sevaruta, curuma na veibula yadudua na Kalou ra gunu waini tiko ena mataka ni siga nikua. Lord, we receive the power of your blood into every home, into every family, into every individual, oh Father. Let your blood, oh Father, to be the cleansing effect of our life. Let your blood to be the healer in every hospitals. Let your blood, oh Father, to break every yoke in every prison. Let your blood, oh Father, to be the restoration in every homes that are broken. Hallelujah. Let your blood, oh Father, to be the supply of food in every house. Let your blood, oh Father, to be the breakthrough of their finances. Let your blood to be the determining factor of our life. Let your blood to ordain our steps in everything that we do. Let your blood to be our counsel. Let your blood to be our covenant. Let your blood be the blood of Jesus. Father, we receive and we believe. Now you shall partake the wine that represents the blood of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Vosa vinakataka na Kalou na gauna ko sa vakayagataka oti kina. Vosa vinakataki koya. Laga tiko mai vakamalua vei keda. Laga tiko vakamalua vei keda na talitali ni sere. Hallelujah. Vakavinavinakataka mada ga na Kalou. We bow down and worship you, Yahweh, Yahweh. Come and do. Vakabauta na Kalou ni rawa ni cakava o koya. Vakacava na dredre ni bula iko lako curuma. Believe in your God today. Tell that sickness to leave your body. Kaya vua na dravudravua me biuta na nomu bula. Vakabauti koya ena siga nikua. Lagata mai vua na Kalou na nona sere ena siga nidai. Oh, thank you, Jesus. Come and do what only you can. Mighty man of war, mighty man of war, the Lion of Judah, we bow down. We bow down and worship you. Yahweh. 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 Come and do what only you. Yahweh. Yahweh. Hallelujah. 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 Bula na tauvimate. Rai tale na mataboko. Rogo na didivara. Veisotavi na Kalou mai vale. Tawa na kato ni waililiwa. Hallelujah. Oh. Come and do what only you can do. Yahweh. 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 Ciqoma na bula vinaka ena yagomu. Ciqoma na bula vinaka na matavuvale. Ciqoma na nomu gacagaca, na kena vakataucokotaki tale. Dola na katuba. Vakarautaki na sala. Veisau na draki ni bula mai vale. Haleluya. Katuba lelevu na veivakarautaki. Haleluya. Kauta mai vua na Kalou, kauta mai vua na Kalou. Kevaka e rawa ni ko lako cake mai, kauta mai. Mai vakavinavinakataka na Kalou. We bow down and worship you. Kua ni laiva na gauna vinaka oqo. There is anointing. There is anointing in this place. Hallelujah. Feel his presence. Feel his power. Give thanks to him. Hallelujah. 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 Promotion ni vanua ni cakacaka. Approve-taki eso na ka ko dau vinakata tu. The favor of God and the favor of men. Toso cake nomu bula ni veiqaravi. Bula vakaitalatala, bula vakaitalatala qase. Hallelujah. The miracle in your life. The miracle in what you say. Hallelujah. Ciqoma, kauta me nomu. Ciqoma, kauta me nomu. Ke ko duri tiko na altar na siga vinaka nikua. Kevaka o iko e dua o iko tauvimate, vakabauta nikua ni ko na bula. Kevaka o iko e dua e sinai tu na dinau, iko sa sega ni kila na cava mo cakava kina, vakabauta nikua o koya na cakava e dua na ka vei iko na siga nikua. Ke dua na vanua sa mai tawa tu kina na vanua ni cakacaka, levu tiko na ka e cava ni cakacaka, iko sa sega ni kila na cava mo cakava, vakabauta nikua o koya rawa ni cakava. He will do the impossible when you believe. You will need to receive the impossible. Na ka iko nanuma sega ni rawa ni cakava na tamata, today, make it a day for you to believe. Hallelujah. Kakua ni ko ciqoma na ka iko lako curuma ni sa normal tiko qori. No, fight it. Rise above and fight it. Hallelujah. And you need to continue to write your list like what I'm sharing this morning. O yau na duri tu na mataka nikua na noqu list ni caka rawa. Na list ni Mai TV, keitou saga tiko na equipment me vakavoui. Na bili me saumi, e sega ni rawarawa. Ia na list kece e sauma tu ga o koya, e sauma tu ga o koya, e sauma tu ga o koya. Sega ni dua na gauna, dua na vula me dinau tu na Mai TV. Hallelujah. E sega ni gauna ni dua na vula me bau dua na gauna na ministry e sega ni sauma rawa na bili na dua na vula. O koya e cakava tiko ga. Na nomu iko e ka lalai sara, vakabauta. So beka sa mai vesu na nona yaya vei Courts. So beka sa sega ni sauma rawa na nona yaya na Home Centre. Vakabauta, vakabauta, vakabauta. Vakabauta ni koya e rawa ni cakava vei iko na mataka nikua. Kakua ni ko mai ciri tiko na sere, kua ni ko ciri tiko na atmosphere. Oh, establish taka na mata ni yalomu. Mo vakila na yalomu ni ko sa sotavi koya. Hallelujah. Wasea tiko vei keda na tukuni yalo mataka nikua, SP Sakiti Bale. E kaya tiko koya na altar. Vakadinadinataka koya. Era sa tukuna tiko na ka e yaco vei ira. Don't allow this moment to go past you. And if your child school, going, still attending school, waiting for your school next year, not really happy with your term two result, this is the moment, this is the time, this is the place. Ni ko tu cake tiko na altar, school children, wherever you are, come to the altar. Believe. This God, He is a giver. Giver of intelligence, giver of knowledge, giver of wisdom. O koya e solia vei keda na vuku, na kila ka, na yalomatua. O koya e rawa ni solia vei keda, sega ni dua na ka meda na kaya tiko, o koya sega ni gone e rawati koya. O koya sega ni gone e malumalumu. No. Na nomu Kalou e Kalou kaukauwa. O koya e cakava na ka kece ga. Vakabauta. You need to believe and believe this morning. Na gauna eratou na lagasere tale kina na worship team. Vakabauta. Na Kalou na mataka nikua. Laga mai vata kei iratou mo vakabauta. Dou laga vakamalua na worship team, kua ni rogo levu me vakaukauwa. Rogo vakamalua so you can help them to reach their God. You must reach God. It's not about the sound. It's not about the song. It's not about the voice. It's all about God. Hear God in the song. Feel God in the altar because He's here. Hallelujah. Hallelujah. Kakua tale ni kauwaitaki koya ko tu cake tiko qori e yasamu. Today is your day. This moment is your moment. Laga tale vei keda. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Believe. Believe from your heart that this God is there. Ke ko tauvimate, o iko na bula. Ke ko dravudravua, na Kalou ena sereki iko mai na vesu ni dravudravua. Ke veibiu na matavuvale, na Kalou ena restore-taka. Ke caka tu ga i vale na veivala, na Kalou ena vakarautaka na atmosphere donu, na atmosphere vinaka ni dua na bula ni matavuvale. Oh, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Yes, Lord, thank you, Jesus. Yahweh. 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 Come and do what only you can do. Oh, Yahweh. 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 Singing Yahweh. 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 Come and do. Mighty man, hallelujah. What only you can. Mighty man of war, mighty man of war. Lion of Judah. Lord, we bow down. We bow down and worship you. Yahweh. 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 Come and do what only you can. Mighty man of war. Mighty man of war. The Lion. Lion of Judah. Lord, we bow down. We bow down and worship. Vakabauta. Yahweh. Believe. Yahweh. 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 Come and do what only you can do. Singing Yahweh. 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 Singing Yahweh. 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 Come and do. Now let us join and all sing to the Lord, mighty man of war. Mighty man of war. Mighty man of war. The Lion. Lion of Judah. Lord, we bow down. We bow down and worship you. Yahweh. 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 Come and do what only you can do. Mighty man of war. Mighty man of war. The Lion. Lion of Judah. Lord, we bow down. We bow down and worship you. Yahweh. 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 Come and do what only you can. Vakadua tale kena iotioti. Mighty man of war. The Lion. Lion of Judah. Cavuta vata kei au na masu oqo, Turaga Jisu. Sa lako mai vei kemuni na dina ni nomuni vosa. Nomuni vosa e kaukauwa. Nomuni vosa e bula. E gata sara vakalevu. Au duri nikua niu vakabauta nomuni vosa. Na bula ki na yago, na bula ki na mata, na bula ki na daliga. Na veigacagaca eso, na bula ena yaca i Jisu. Vale ni kuro, kato ni waililiwa, kena kovate, na bula ena loma ni vale. Vinaka vakalevu na yalo vinaka ki na matavuvale. Bula vakaveiwatini, vakaveitamani, vakaveitinani, na bula ena loma ni vale. Vinaka vakalevu. Au sa masu ena vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga. Ena mataka ni siga nidai, ciqomi na nodra bula na isolisoli. Nomuni cakacaka mana. Oqo na noqu masu. E yacamuni Jisu, noqu Turaga, na noqu iVakabula. Emeni. Jiova na neimami Kalou, sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na ka ko ni sa cakava ena mataka ni siga nidai. Tu cake na wamalai, rogo na didivara, rai tale na mataboko. Tauvimate era dro, veivesuki ni baca era biubiu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Mate vakayago, mate vakakawa, mate vakatevoro se mate cava ga, au sa cavuraka, talaraka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Drano bukawaqa mai eli me biu kina, ka makarusa laivi kina. Ena yaca i Jisu. Au sa vakatusa na vinaka. Au sa vakatusa na vuavuai, na vuabale. Ena mataka ni siga nidai. Rawa ka vei ira na luvei keimami. Toso na vuku, na kila ka kei na rawa vuli. Ena siga vinaka nikua. O Turaga, na vaqara promotion vanua ni cakacaka. Tatadolodolo na kena katuba. Veivakarautaki na sala vakalomalagi. Vinaka vakalevu Turaga. Era tiko mai vale, era via tara dua na vale vinaka. Se sema. Era via voli motoka, era via sauma laivi na dinau sa oti, era via vakavinakataka me vakatorocaketaki na bula vakararaba. Au sa masu noqu Kalou, ni sa yavavala ko lomalagi, baleta ga ni dua e tu vata kei kemuni. O Turaga Jisu, ni na bula ga na yalo, sa na vakabulai tale ga na yago. Vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na 30 fold kei na 60 fold. Vinaka vakalevu Turaga kei na 100 fold. Kemuni ga ko ni sa na tala na siga vinaka nikua. So beka era tu na nodra leqa, tu beka na nodra vakanananu. And na list, the prayer list is so many that they brought to the altar today. But from today, they will start to see the cross, the answer to the list. And we thank you, Father God, for this morning. Thank you for your presence. And thank you for your word shared. We give you the glory and the honor and the praises. In Jesus' wonderful name we pray. Somebody shout amen. Vuki vei koya toka e yasamu, kaya vei koya, ciqoma na ka e dodonu mo ciqoma. Hallelujah. Sa dau oti ga na noda qaravi Kalou, e dau tarava ga mai na vakavinavinaka. Soli ga e 5 na miniti. Haleluya. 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 Vakavinavinaka mai. Ke ko tiko mai muri, vakavinavinaka mai. Ko cei tale, ko cei tale, ko cei tale? Marautaki koya, marautaki koya. We came all the way from Nausori, Tailevu South, Tailevu North. Ko cei tale, ko cei?